Miss Paodam Tabidi Paipan of Reena Naorem the Hanma Muktada Taram no Chari, Renana Kurumjari, Masigi Maru Pauda. State Nepalgi Raja Sabagi member Taraga Nepal Kanabagi Mipam Ngasi Pangtokre. Bubon Technical and Skill Development Private Limited ki chairman na Sing Kong Tieng Thopagi Amasung Semjin Sajin Bada Lupali Sing Yankai Mating Pikre. Loinana South Kashmir da security ke Kutona Bada terrorist Nepal hat crate. Mapungaiba paung pizari. COVID-19 pandemic na maram oiraga yaithokuna lakiba Manipur yauna state Nepal gi Rajya Sabha ki member taraga Nepal khanana bagi mikhal ngasi pangthokre. Ngasi ayuk pung mapal dagi nungchil pung mari fawbada Chingmairong da leiba Manipur Legislative Assembly gi committee room da Manipur gi Rajya Sabha gi seat amagi board asi thadanake. Mikhal asida BJP gi maikai dagi leisemba sana jawba amasung Congress gi maikai dagi Tongbram Mangibabu anina lamba taunari. Ngasi ki mikhalda apunba member Yankai ni thoina bot thadaki Manipur gi apunba MLA humfu leibagi manungda ngasi bot thadaki daba MLA sing adudi BJP gi tokraba Tamenglong AC gi Samuel Jindai Lamlai AC gi SS Biren Kumbi AC gi Bira Thanga AC gi T Robindro Pakhang Lapagi AC gi S Subhash Chandra Kalching AC gi Waisur Chandra Henglep ke Titi Hawkib amadi hanadagi disqualified taukraba TH Syam Kumar ne. Kakching district ki waina ngasi June gitang taraga mapal ginong chilpung ani fawbada laikiba quarantine center summary report ta district asigi waina apunba quarantine center kunga taruk haibadi community quarantine center kunga manga institutional quarantine center amada mapalamdagi lakiba lamdam asigi inmate lising amaga chatret humfuga humdoi Later, Makoigi Manungda, Mioi Nifu Nitoina COVID-19 positive confirm Oibaga Loinana Tarana recover Taukre. Makoi Nifu Nitoya si Taraga Apunba inmate listing amaga chamaga Taraga Taru quarantine center dagi discharge Taubaga Loinana positive Oibasing isolation ward Thamke. Hauji quarantine center Kunga Taru Asida Apunba inmate Chatruk Nifuga Tarit Lady District Asigi Oina quarantine center Singda Leiba inmate sing positive Oiba Yaubadagi quarantine center Mapal containment zone Oina Lady BJP na Luching Basarkar ge spokesperson namasu oiriba state ki works minister Thongam Bisorjin haikre nomanini asida party asina Luching Basarkar asida party ki MLA ahum party dagi tokibaga loinana MLA oibadagi resign tokiba se member sing aduna magi apamba tawjakibani NPP ki MLA Marina Sarkar asida support tokiba asina hojik lairiba sarkar asida akaiba piba leiragasu sarkar asidi tam suna lekigane Wapam Singasi Statusigi Rajya Sabha gi seat Amagidamakta Manipur Legislative Assembly Committee gi Rumda Bothada Ruraba Matungda Paumising na Hangkiba Wahang Amagi Paukumda Minister na Fongdokibani. Party ki manungda manung mapal haina laigani member oiramba humna party dagi toki badu magi wakhalonda tokibani makoi tokrabasu lairiba sarkar asida apanba piba ngamloi sarkar hingna bagi asa yamna chauna lairi amaromda numidangda party ki oiba mifam lai masida N Biren na luchingba sarkar asigi mapangal unna bagi thaurang laire haiki Kakching Assembly Constituency ki manung chana laiba palel gi yangang pokpi amasung palwangma local singda Ithai Khong Pinanaba Yangang Bopi Amasung Palwangma Lokong Tengthokpa Amadi Sembada Bubon Technical and Skill Development BTSD Private Limited ki chairman Naorem Nabachandra Amasung Bubon Brickfield gi mapu proprietor Naorem Nopur Anina Lomi Singi Damakta Lupali Sing Yankai gi sel gi tengbang Kusinakre ngasi Yangang Bopi Amasung Palwangma Lokong Committee da sel gi tengbang kusinaba aduga mari leinana Naorem Nabachandra Hai Kakching Assembly Constituency gi manungda lairiba miyam gi awana taraba matamda mahaki maikaidagi mathau taba ngamba mateng pangduna lakli miyam gi pothok chathok kaya pothok liba lomi singna makoina lau singu tawbada maru oiriba ithai lokong semgatpada mahaki maikaidagi tengbang fam thoi haina tengbang bani haina phongdoki amarom dasu palel thong wangma
lamlai chingjingi mafamsingda MSPDCL gi makhada mai pibada seasonariba electric posting fibam phatana leibana miyamna khudong chadaba kaya mayokna re haina lekai adugi miyamna pau pirakpada Naorem Nabachandra masamakna MSPDCL gi official singa loina na laktuna yengsinbaga loina na mahaki maikaidagi pangba yaba electric post amadi wire sinbada achangba paisa mating pangani phongdokki Palen maning lekai tasu nupi singgi oiba semilon hengatna nanaba kari kari thabak sing paikhat payabage haibagi matangda nupi singgi awareness amasu pangthokki aduna mana aikoigi hojela iba aikoigi fibam sida tung goina resta si tawdabe yate amana tapi sama tawdabe yate mandi kariba wathok lathok leba matamda wathok si lanai tagi ba ai mayam sangsa si semok daba taragadi tamona hayang jana khai akoi upa pradhana digi members na wana tawje si quran ne harakadu mai lanai thui se phong sida close tawga moi tawga phong si pata pa si dun khai adu mai akai phong joi to mane chaw adu committee ai ba si legradi madu haibe rum leroi society committee hai to sakati meyam ge ne da dun but khare ana meyam ge mang thapa matam dadi lanai ta no phatte sumsi aduna yam thuna tamogana tawine hai ba si mai pa poi bi yam tawiu Khangabu Kendra manung channa kiam khongnang achobadagi sangai makhong taba local lambi nongjutha matam yorokpada lomi sing sathok sasin khudong chadaba kaya leramba adu lomi miyam gi awaba khongnabagi damakta BJP Manipur Pradesh ki former Vice President Thoksom Jadumani na paisa putholaga nung thaduna samjin kre asigumlaba lomi miyam gi awaba ubiduna lambi sembiduna BJP Manipur Pradesh ki former Vice President Thoksom Jadumani bu lomi miyamna thagatpa phongdorakli Outer Manipur Parliament yauriba bot thadabadi yaraga mirep oibadi yadaba Assembly Constituency Nepal bo Inner Manipur Parliamentary Constituency da yahon gadabani haiba demanda amuko hanna reaffirm tawri haina MP Candidature Demand Committee Head Office Kakchingi Convener P Somendrana kuyek tawduna thadorokpa cherola mana phongdorakli cherola duna makha taribadi Delimitation Act 2002 ge provisions singda yumpham oiba Assam Nagaland Arunachal Pradesh Manipur amadi Jammu sung Kashmir da hojik assembly amasung parliamentary constituency sing semdok semjin taunaba chathariba process asida matam kuinadagi masagi home constituency da bot thadabadi yaba aduga lepadi yadaba Podhaboina chahi humfuga Nepal thambiraklaba tampaki assembly Nepal Hairok Wangjing Tentha Khangabok Wabgai Kakching Hyanglam Sugnu amasung Jiribambu Inner Manipur Parliamentary Constituency da yahon gadabani haiba demanda amuko hanna reaffirm tawbo ina Kakching district ki tongan ba public organization singi mihut singa sign tawduna representation ama chairperson delimitation commission India da pisin krek representation asi makta delimitation act 2002 da yauriba geographically compact area facilities of communication existing boundaries of administrative units amasung public convenience hairiba provisions sing asigi manung inna Kakching municipal area gi mayai chabukta gi polling station manga Wabgai assembly constituency da yauriba sisu chathariba sida Kakching assembly constituency da yahunnaba wafam su panki hairi Ngasi nyungthil pung amarom tabada Khwairamban Kaithel gi samu makhong makhada National People's Movement ki volunteer kuntra nifu romna China na puthokpa polam sing sizinaba boycott tawgadabani haibagi khongjang changsin khre China na saba polam sizinaba yaroi haina changsilaliba adu police na thingbadagi mafam adudagi handokhi hairi adumappu khongjang loisingna China gi polam sing thinggadabani haina kholau kaya lauki Manipur ki sangairaba film amadi sumang lelagi artist loinana iramdam Manipur Artist Association imagi senior artist Jinglen Thiamna masagi anaba amadagi lekhidabada palace compound Imphal da leiba imagi office da ayuki pung Nepal taba matamda bi Nita Chandra Sarmana sababati oiduna lekhidraba Sri Jinglen Thiamna mahaki atmana santi oina ishorgi khuyada ingna chingna leirunaba minyana nitumna leptuna awaba phongdokpagi thauram amasu pangthokre thauram aduda imagi advisor S Tujendrana luchingduna artist punamakna saruk yakhi loinana mahaki nambol khabida leiba mayumda chatuna imong manunggi awabadasu saruk yakhi Jinglen gi macanipa na haikibada aigi babaga loinaramba singna lakpiduna imong manunggi awabadasu saruk yabiriba asi pungningda apenba poi loinana lengaki pungning chingsilladuna leihoriba artist singi yaifanabagi damakta miyen changhanninge amadi ana ayek yaurokpa matamda khudong chanabagi damakta tongan ba health ki scheme singi
kanaba phanganingi haiki Tamenglong Quarantine Center, Tamenglong District, Thaupuba, Manipur Health Service Medical Officer Dr. Ruby Panmaida COVID-19 Laicha Thengnabagi Frontline ta Thabak Tauriba Mioi Amana Attack Tobagi Thodo Adu Yamna Laibak Thibani Amade Thodo Adu Indian Medical Association na Yamna Akan Mamongda Yaning Dabagaloina na Mari Lainaba Authority ki Pugning Jingsile Haina Association na Sigi State Secretary na Thadoropa Cherola Man Hairi Cherolas na Makata Raduna Thodo Adu da Chenariba Misagado the Manipur Medicare Services Personnel and Medical Services Institution Act 2015 amasung the Epidemic Diabetes Ordinance 2020 gi makada book tawgadabani natrabadi association asina makhal kaya gi khongjang sangsilakpa yai hairi Amaromda Hanagi Janims ki Director amasung Department of Anatomy ki Head of Department loinana RMC Hojingna RIMS ki su Anatomy Department ki Professor oina thabak tawramba Dr. M. Siamo Singna ngarang Jun Gitang Taragani Palda Delhi da Lekhidabada Indian Medical Association Ima Manipur State Branch na Thamoy Singh na awawa phongdorakli Dr. Siamo Imagi active member ama oina association asigi thabak thorom singda chauba thodang lorami Dr. Sina Lekhidabada Ima State Branch ki member singna minena ni tumina leiduna awawa phongdokre 43 Assam Rifles More Amadi More Police ki apunba team mamana ngarang numidang pung tara makai tarakpa duaida ICP gi maning thangbada leiba bypass road ki Indo Myanmar border mayadagi lupa crore ani henbarong gi oigadaba yamlaba medicine item sing phagat pangam kre hairi atang mo makhal gi yamlaba medicine item sing Myanmar romda pusingani haibagi paw mo phangmadagi Assam Rifles amadi police na lumduna leiringai cherakta ecovan registration number MN06LA0212 amada haptuna mioi anina purakpada phagat khibani phagalaba mioi ani adudi Mr. Thangmilan Tauthang chahi kunganipal apokpa Yamthong Tauthang amadi atopa mioi aduna Mr. Luminthang Tauthang chahi kungataret apokpa Yumthang Tauthang makhoi animak Technopal district ki Howland 5 village tagini hairi aduga phagalaba medicine sing adudi 2001 small packet February state tablet during Nipu Linjoli tablet Sorafenib tablet aduga Pyrphenic Arbineton Acylate tablet Fabiso state tablet Febucot 40 Tadalafil Dexocetin Ambitre Tadalafil Terapox Dolut Grabier Levodopa tablet aduga Elronitib tablet Gafinilib tablet Vinat Singni Faraba medicine item sing amadi mioi ani adu ngasi makhataba logi oiba thabak laukhanaba More police ta khusnakre hairi Nakalamaromda COVID-19 gi manung asida mioi kharana asigumlaba medicine item ase Myanmar romda pusinaba honaramba ase yamna laibak chibeni haina More Consumers Club na thamlakli maramaduna hairiba mioi sing adu thidokna ba akanba miyeng changlagani haina so MCC na thamlakli mari leinaba department asu athubada polam sing adu kanagino haiba thidokpina ba appeal torokli Nifum do Suba Assam Rifles ki KLP Mayagi Jangalamada 43 Assam Rifles ki team na ngase yokpung tara taba duaida lumduna leiringai cherakta chingnaningai oiba mawongda mioi ama lakpadagi mioi adu check tawbada mioi adu na purakpa bag adu check tawrubada brown sugar gram chanipal humdraga mathoi amadi WY tablet listing ama yaurambadagi puramliba mioi aduga konana phare hairi drugs ka konana pharaba mioi adudi Mr. Songkhopau Baifai chahi kungamapal apokpa Khubgangjam Baifai Moregi SM Langjol Village Technopal District tagini hairi pharaba drugs amadi mioi adu More Police Station da khusinakre hairi Imphal More Lambigi Khuteng Thabida leiba kunsuba Assam Rifles na Kwatha Lamkhai Mayadagi ngarang numidang pung 8 makhai rom tabada Ecovan registration number MN06L3715 gari asidagi Myanmar gi win cigarette Lising Mapal Chamanga packet Yaurambadagi Fagale Hairi win cigarette ka konana faraba driver adudi ke letfobau baite chai kuntra gataro apokpa khomsai baite Technopal village tagini hairi faraba cigarette amadi mioi adu ngarang More police station da kursinakre hairi Thawal Forest Division gi manung chana leiba Yaripok area da Kanglon Kaina chalaiba sawmill sing ngarang DFO Devla Laiprakpam gi miyeng makada Thawal range ki step singna Chatuna sil tokshin kre Kanglon Kaina chalaiba sawmill sing
Kingjinba asiga mari leinana Thawal Range ki ROS samungongna haikibada ngasigi sawmill sing lock tawriba asi hanasu mamangdasu tawkraba ngaktani ngasigi asi relock tawbani hairaduna hojik fawbada Thawal Range na relock tawriba sawmill asi punna taraga mari sure masigi manungda amana shift tawramle aduga ani amana hana tawkiba lock hanglamdre maramasina asigumlaba kanglon kaina chalaiba sing asigi matungda tawbigano hairaduna logi oiba hakpacherak phangba yai haiki sawmill sing asi lock tawba chatpa duda yaripok ki BOM Biren Deputy Ranger TH Johnson amadi Thawal Range ki forest staff sing so saryaki South Kashmir gi mafam anida security ge khuthongna bagi thodok singda terrorist Nepal hatkre mafam anida terrorist leire haiba pau phangbadagi Jammu sung Kashmir Police Rashtriya Rifles amasung Central Reserve Police Force ke apunba team ama joint cardon amadi search operation kaso pangchokki security force na chingnaba mafam singda changchalubada terrorist sing aduna nongmai kapa horake security force singna su handuna nongmai kapke defense ki wangang loyamana haikibada Miss Pampureda thokiba thodok adu terrorist ahum hatki aduga mangana Banda Pawada hatkibani aduga laikhidraba makoi Nepal adugi masak maming khangba ngamdre security force na IED sizinnakiba leite hairi Brazil da COVID-19 ki active case ki masing million ama yaugadawri aduga sikhibagi masing na lising yangkhai yaukre leibag adugi health ministry na phongkiba report ki matungina haukiba pung kunga mari ki manungda anauba case lising nifuga taret chatret Nifuga Nepal laki masi tharaga lak mapal lising humudraga Nepal chamaga nifu nithoi aduga patient lak mari lising marifuga nithoi chamasumna anina phakre numit humni gi manungda mioi lising amaga chani di nuti gi oina sikhi hairi khwaidagi hena soklaba Brazil gi awang thangba sarukta di laichat sandorokpagi chang adu hanthare hairi adu moinamak malengi oina di COVID-19 khwaidagi hena sokhalaba leibak singi manungda Brazil na anisubada leiribane Aroibada Maruibu Pau Umhana Pijari State Nepal ki Rajya Sabha ki member Taraga Nepal Khanabagi Mifam ngasi pangthokre Bhuvan Technical and Skill Development Private Limited ki chairman na ising khong tieng thokpagi amasung semjin sajinbada lupa lising yangkhai gi mating pikre Loinana South Kashmir da security ki khuthongna bada terrorist Nepal hatkre Masih damak tadi mes Paodam loisinjari miyambu muhanna khurumjari